ja me räägime nüüd pokkerimängust ja meil on väga hea meel tervitada stuudios Mauri Torbekit, kes on Eesti meister pokkerimängus. Ja teine väga kõva pokkerimängija, kes Eestis on, on Janar Kiivramees, kes saabus tagasi mõni aeg tagasi Küproselt maailma pokkerituurilt. Ja ma arvan, et ta tegi Eesti pokkeri kõige kõvema tulemuse, ta tuli sealt tagasi 5. kohaga, aga seest miljoni krooni võrra rikkamana. No see ikka noori teeb peidi kadedaks ikka küll. Noh, kas kadedaks teeb, aga pigem olen ikka õnnelik selle üle, et, et ta siuks asjaga hakkama sai, et, et seda ei juhtu küll igapäev, aga, aga Janar on hea pokkerimängi olnud läbi aegade ja ta on, et ütleme siuksid, võite saanud ennemgi, mitte nüüd nii suuri, aga, aga näidan ennast väga tugevalt. Kuulge, aga teie olete ju üle tema olnud Eesti meistrivõistlustel. No jah, siin kohalikul meistrivõistlustel küll, aga see ei tee kohe paremaks pokkerimängijaks. Et, et võibolla näitab tema taset veel see, et ta on siin neljal järjestikusel kohalikul turniiril võtnud 4 päeva järjest kõik võidud ära, et ega ta niisugune ühe liblikas ei ole. Kui suuri summasid teie olete pokkerimänguga võitnud? Ma olen võitnud normaalsed summas, et ütleme, et kui rääkida nagu ühekordsest võidust, siis võibolla siuke 100,000 krooni juures. Mitte suuremaid, et aga noh, Eestis on teisi, kes on võitnud tegelikult Janari suurusid võite kui siuke 100,000 dollari suurusid võite, isegi kunagi võitis üks Eesti pokkerimängija 200,000 dollarit, kelle nimi on siis Marek Kolk, et see selles mõttes, et siin on olnud ja need ütleme teisi võite, neid 100,000 dollarisi võite on olnud internetis, nii et noh, mis midagi. On maksimum summa, mis Eestis on võimalik pokkerimängu võita? Eestis, kui rääkida nüüd interneti või seda nii-öelda live mängu, siis internetis on võita sama suuri summasid kui maailmas igal pool teistel inimestel, et seal kündivad esikoha auhinnarahad ikka siuksele 10 miljoni kroonini. Eestis konkreetselt siia maani minu andmetel on ütleme siuke suurim võimalus võita olnud kuskil 600,000 krooni. Ma võin eksida, aga ma arvan seal kandis. Aga noh, nüüd oktoobri lõpus rekord kindlasti purustatakse, et tuleb siin ju suur Baltic Poker Festival, kus siis esikoha summa võib kündida siukse, ma ei tea, paari miljoni krooni juurde. See on, tundub väga kerge võimalus väga palju raha väga kiiresti teenida. Jah, no seal on omad agad, et esiteks seal on osavõtjad arvatavasti siukse 400-500 kandis ja osavõtt on 1000 eurot, siis üks koht maksab 1000 eurot. Nii-öelda. Inimesed on tulnud Eestis töölt ära ja Janar Kiivramees täpselt samamoodi kui miljoni kätte, siis loomulikult tööd pole enam vaja teha, nüüd on, saab sissetuleku allika kujutada ainult pokkerist. Et Eestis on need inimesi, kes julgevad pokkeriga oma ennast üleval hoida? Jah, on. Ma tean ka inimesi, kes pokkeri pealt elavad. Olete mõelnud sellele ka ise? Olen, aga pigem ma arvan, et see on hea, kui ta on mul hobi ja ei teki siukest kohuse tunnet, et peab tööl käima. Kas see pisut hullus ei ole see, kui sa pokkerimängust nii sõltuvusse, et see on ikkagi õnnemäng? Halvamaine kõnnemäng. Ei ole, pokker ei ole õnnemäng. Pokker on see pokker, millest me praegu räägime, see on ikka suuremal määral oskuste mäng. Et selle pokri kohta on avaldatud väga palju raamatuid, väga palju õppevideoid ja kõike muud materjali, millest annab õppida ja paremaks saada. Ja minu teada ei ole ühtegi raamatut avalikustatud selle kohta, kuidas kasiino automaate võita. Ja ma arvan, et kui isegi keegi avalikustab, siis sealt mingit valemit välja ei loe, millega seda ära teha. Et see näitab, et see on oskusmäng ja ega muidu ei ole, nagu rääksime ka just Janarist, et läbi õnne ja alati ei satu üks ja sama inimene etteotsa, et ju siis ikkagi peab olema oskusmäng. Et teine väga huvitav teema muidugi on see, kui palju raha sellega võimalik kaotada. Te ütlete küll, et olete umbes 100,000 ümber võitnud, kui palju te kaotanud olete? Noh, kui ma räägin, et ma rääksin enda suurimast võibolla võidust, et tuleb nagu lähtuda pikemast. Ühe õhtu kui 100,000. No, Eesti meistrivõistlustel oli enam vähem sinna kanti summa, kui ma võitsin, et aga muidu tuleb ikka lähtuda pikast perspektiivist, et võibolla on olemas keegi, kes on võitnud kunagi suure summa ühe päevaga mingil turniirilt, aga üldjuhul on ikkagi niimoodi, et head mängijad võidavad pidevalt ja võibolla mitte nii suuri summasid ja kes nagu ennast harind on, siis need suudavad sellest elatada, eks. Aga kaotada on tegelikult niimoodi, et
kui me räägime sellest Baltic Open festivalist, mis siia tuleb, siis see, iga inimene peab välja mõtlema, kas see 1000 eurot on tema jaoks piisav turniir, kuhu minna või on ta liiga kallis turniir, kuhu minna, et kaotada saad selle sama 1000 eurot seal, võita sellest 2 miljonit, et mitte eurot küll, ma räägin kroonist, aga jah, see tuleb paika panna, tuleb lähtuda pigem sellest, et kuidas sinu inglise keeles on selle asi bankroll management, ehk siis kuidas sul nagu parasti oma võimalustega on, et tihti nagu kipubki see valesti minema, et mõni hindab oma võimalusi üle, et tuleb alati minna sinna turniirile, kus sa näed, et sul on selleks piisavalt olemas vahendid, et kui sa isegi ei võida või sa sealt heale kohale ei saa, et siis elu läheb edasi ja lähed järgmine kord proovid uuesti ja järgmine kord uuesti ja küll ta ükskord tuleb. Kui palju pokeri õnnel aitab kaasa alkohol? Alkohol ei aita üldse kaasa. Alkohol pigem tekitab sul võibolla seal liiga head tunnet ja teeb uljaks ja käid liiga palju teiste mängite kaasas vaatamas, mis toimub hakkab. Et mõnele võibolla isegi sobib, et tal hakkab jutt jooksma ja ütleme just laua taga mängides mees mehe vastu, siis ta võibolla petab sellega midagi ära, aga üldjuhul alkoholi ei too edu. Ja. Aitäh, Mauri, täna õhtul tulemast. Nii siis pokkerimängu mängitakse Tallinnas rohkem oktoobrikuu lõpul, kui siin suur Balti pokkerifestival toimub. Aga alkoholi teemaga me jätkame.